Өрө Дыгын оонньуутун бастакы үһүмэрдии күрэхтэһиитин иккис миэстэлээҕи Артем Дьяконов Кэбээйи улууһа турар уопсай 75 оскуолаах иккис миэстэни быкканан эҕэрдэлиибин. Оннуттан мин хаамытын бүгүн үөрбүтүм хапсаҕай көрүҥэр хаттыр барда олох кыл мүччү кыл мүччү бу охтуохча курдук дьэ уонна кыайыыны иһитистэн ичи тугуна кырдык санааҕын үлэһэн эрэ. Бастатан туран үрдүк айыыларбар махтанабын. Туохха Дыгын отборугар иккис буолбуппар. Уонна хапсаҕай үчүгэйдик барда финалга тиийэн иккис буоллум. Икки Кэбээйи уотар таххан кишиитэрэ дьэ интэриэһинэй баататтан Николай Архиповтун эмиэтэн элбэх курахтайлыгын көсүү бэбээтин бэккэ билсэ дьомлоҕун. Аты убайым бигэ дьарыктанабыт иккиэн. Бэбээбитин үчүгүйдүк билэбит. Маҕан Иван Семеновтан ыйыппытым онуттан бэйэтэ уосунан Артем оннук сүһүөхтээх баай специально дьарыктаммакка бэйэтэ оҕо даҕаттан сүһүөхтээх баай диэн этэн аһарбыта итиннэ туора специально баҕар дьарыктар бааллара дуу оҕо дуу Бэйэм оттон кыра эрдэхпиттэн хосайдааччым. Бэһис кылааспыттан Кырдык дьарыктанар этим оттон Николай Ивановка кэлэммин дьарыктанан хаалаабытым. Уонна тут бэҕэттэн улахан титуллаах спортсменнары кытта утары таҕыстаххына улахан ыйааһыннаах дьону кытта таххыҥын эмиэ хаста даҕаны кыайбыт түгэннэрин бааллар. Инньэ хайдах дьэ настройкаларынан таххаҕыный? Отон туох тугу да санаабаккабын бэйэм киэммин оҥоруохтаахпын диэн киирэбин. Олох түгэҥҥинэн иин кыайаан курдук көрдөхпүнэ. Түгэн хапсаны түг Тактиканнан диир. Атахтан иин хаппаан ылыыларын үрдээбэх буолааччылар. Онутун баҕа бу көрөн тэһиитэн ханнык эрэ көрүммэр арыы иһитэ арыллыбатым диэн курдук баҕа ду. Барыта үчүгэй курдук маспын өлүөхпүн наада. Маһым иһин биир хаала сылдьар. Тааспын эмиэ. Аа, тааска хадара өссө өссө даҕаны иһин барыахха курдук гына ма ичэ эриэдэ түһэ курдук көрдү. Ата тарбаҕым иһин олораалла. Аа. Аа. Ото осен Өссө быйамнухпун наада эбит. Өссө биир ыйынан буолар. Халла. Аайах күһүннэн амаан Баһайым була дьаттан тас көрөхтөһүтэ сүрдээбэх оруолу оҥорбута холоройон бүтэһик көрүҥ үс очконан инники иһэритин оннута таас көтөҕүүтэр кылмыччы дьиэ курдук ситэ дьибэкээн үс миэстэ буолбутун дьэ тааска улахан болҕомтону ууруохха наада буолла да Да усайынан ити туох жестко билэр уоннуу киилэ диэн курдук ааспыкка 105 илдьибитим. Олоро ото бile олорон сынньанарга düşүөҥҥэ хаалыктааҕа оттон 125 диэн олох атын эбит. То былырыын илдьэ сылдьыбытым ыарахан киһи бile дэлби күүрэ аалар олорон сынньанар олорон турарга дьэ ыарахан. Тыгын тааһа то таас диэн таас уже атын буолбатах. Бэйэн дьиҥнээх ыйааһынын төһөнү холоро дьэ спорда эҥээрэтилэрин интэриэһиргииллэрэ уолу? Билигин ыйааһыным 72. 72 киллээхин. Уну 105 киллээх дьокотөбөчөтөҕө элбэх күүс наада буолар уолу. Чэ уоллунта анаан төһөбөккөн өссө даҕаны инники күрэхтэһиилэргэ үчүгдүк путевканы ылаҥын уонна ана хайын дыгыҥҥа өссө үөрдэ тураргар баҕара баҕанаабы этэбит.